Milk, milk time, milk, milk time, milk time. Milk, milk time, milk, milk. Ay, shish. I'm so sorry, baby. I'm so sorry. Eto na naman kasi. Hawakan mo yung leading mo. No more. Ay, shish. Sorry. More. I'm sorry. Oh, more. Dahan-dahan, dahan-dahan, para hindi mapunta sa ilong. Napunta na naman sa ilong niya. More. Excited magdidi daw siya. Look at that. Milk time. Oh. Wala siya, nasa labas. Enough? No more. Enough. Oh, wapa ba? Busog na baby ko. Busog na yung baby. Saka na kasi ano, maglakad kami. More. So sorry baby, sorry. Mamaya pa darating yung dede niya, yung dudong niya. Ito kasi mahirap kasi pag nadududong niya na ano, buti yan is yung chupon. Ayan. Bumili din ako ng milk niya. Pinito, wala na baby. Wala na. Ayan o. Dilaan mo yung mga yan. Ayan. Nag-explore siya. Kasi pinasok ko dito sa kwarto ko. Diba baby? You want to sleep now? Go. We sleep now. Mag-i-sleep daw na daw siya. Na? You want to sleep? No. Ayan. Sige na. Bye-bye. Say bye-bye. Matutulog na ako. Mamaya ulit. Lunch time. Busog na ako. Come. See.